freedom. We take the battle to them. Siemano gracze Rise of Kingdoms, słuchajcie, niedawno był robiony taki deep feedback, który tutaj zaraz wam pokażę na Discordzie. I tutaj sobie omawiali parę rzeczy związanych z, jakby tak, z Rise of Kingdoms. No i też odpowiadali na parę pytań oczywiście graczy, które były zadawane ostatnio na spotkaniu w Sony. Jak dobrze, tak jest dobrze pamiętam, chyba Senia, QA from Senia Community Gathering. No i mam tutaj parę takich rzeczy, które mam dla was przetłumaczonych. Czyli zacznijmy może ogólnie od pierwszych tam pytań i odpowiedzi, które dostawaliśmy od deweloperów, prawda? Pierwsze jest to, że czy nowy dowódca Ragnar Prime wspomniany w Community Gathering to dowódca piechoty nowej generacji, czy dowódca specyficzny dla KVK? Ragnar Prime jest unikalnym dowódcą scenariuszowym, ale nie występuje wyłącznie w tej historii. Możemy go zdobyć poza fabułą KVK, choć nie będzie dostępny w wydarzeniach koło Fortuny, ani najmniejszego gubernatora, czyli chodzi o MGE. W ramach fabuły posiadania unikalnych mechanizmów, akcesoriów, których nie ma zastosowania poza nią. Czyli on będzie jakby tak troszeczkę z innej, w ramach fabuły posiada unikalny mechanizm, czyli on będzie troszkę na innych zasadach dostępny, ale on będzie, jakby tak powiedzieć, moim zdaniem z tego, co tutaj wnioskuję, będzie dostępny bardziej na KiWiki, ale też będzie można z niego korzystać jeszcze na innych opcjach, ale tu przejdziemy dalej, bo tam jeszcze będą pytania, jak dobrze pamiętam, chyba dotyczące jego. Drugie pytanie było, kiedy spodziewa się premiera pozwolenia na wakacje? To jest coś nowego, co chcą wprowadzić. Oczekuję, że pozwolenie na wakacje zostanie wprowadzone w październiku w wersji 1.087. Co tyczy się pozwolenia na wakacje. O co chodzi z tym? Prawdopodobnie chodzi o to, że jeżeli ktoś na przykład nie może grać KVK, albo nie chce grać, albo żeby jego nie liczyli do jakiejś tam siły, to będzie jakby tak oznakowane, że pozwolenie na wakacje, czy coś tego typu. Tak ja to rozumuję na tą chwilę z tych wcześniejszych pytań, sobie też czytałem i co tu tam już się dowiadywałem no troszeczkę wcześniej. Trzecie, jakie są konkretne ograniczenia dotyczące zezwolenia na wakacje podczas wydarzenia Zaginione Królestwo? Czyli taka osoba będzie korzystała z vouchera, nie mogąc opuszczać strefy czwartej, uczestniczyć w rajdach PvP, pomagać w posiłkach sojuszu, ani brać udziału w wydarzeniach ranki Zaginione Królestwa. Czyli nie mogą opuszczać strefy czwartej. Czyli on prawdopodobnie wejdzie do strefy czwartej tylko po to, przepraszam, bo tu mi się troszeczkę to jest to. Musi troszeczkę tu podwójna wersja angielska, a na drugim mam wersję polską. Czyli on będzie w strefie czwartej, będzie takim, on będzie grał swoje farm KVK, można tak powiedzieć. Bo on tu nie będzie, jakby tak, nie będzie brał udziału w wydarzeniach rankingu Zaginione Królestwa, takich jak usuwanie wrogu lub rankingu honoru. I on będzie jakby takim kontem, które gdzieś tam sobie będzie grało, będzie sobie mogło zbierać surowce, ale nie będzie mógł zdobywać, wiecie, tam żadnych dodatkowych rzeczy z KiWiki. Czy możliwość dostosowania strategii w nowym wątku fabularnym KiWiki jest nieograniczony, czy też strategia może uzyskać tylko za pośrednictwem pakietów? Dostosowanie jest częścią fabuły KVK i nie będzie dostępne w pakietach. Ciekawe. Zobaczymy, co tam wymyślą, jeżeli chodzi o to czwarte pytanie. Piąte. Czy efekt miasta i migracji wspomniany w spotkaniu są dostępne wyłącznie dla VIP-19, czy też efekty mogą być wyświetlane ze skórkami innych niż Zenit? No i to jest ciekawa rzecz, bo tutaj ciekawą odpowiedź dali, bo po osiągnięciu określonego poziomu VIP odblokowany zostanie nowy sklep, w który punkty VIP można wykorzystać że do nabycia efektów można zostać do wszystkich skórek, nie tylko Zenith of the Power. Więc będziemy mogli sobie tam zmieniać te skórki, jak już będziemy na VIP 19. Z tego tak wynika oczywiście, że tam będzie pewnie jakaś waluta, co ja powiem, to będą rubinki. Czy w nowej fabule, w której gracze mogą dowolnie wybrać frakcję początkową i bonusy, uczestnictwo opiera się na jednostkach, sojuszach lub królestwach? Tutaj mamy odpowiedź, że uczestnictwo nadal opiera się na rejestracji królestwa, ale drużyny będą tworzone z dopasowanych królestw po wybraniu frakcji. No to też jest ciekawe. W jaki sposób gracze otrzymają pozwolenie na wakacje? Czy jest to on to jest ono, czekajcie, bo tu mam słowo, to źle sobie to chyba przetłumaczyłem, czy to będzie, jakby tak powiedzieć, sekundka. Ja to tutaj sobie dobrze to przerzuciłem w tym pytaniu 7.
Participation, czy naleczone jest dystrybuowane bezpośrednio dla królestwa, czy też gracze muszą je kupić zaklejone lub w inny sposób? A, czy one będą rozdawane, jakby tak powiedzieć, przez kogoś w KD, czy od królestwa, czy ktoś musi to wykupić? No po prostu jak to będzie rozdawane po prostu, tak? Te pozwolenie na wakacje. I tu mam odpowiedź, zezwolenie na wakacje będzie odświeżone co miesiąc i nie wymaga zakupu, podobnie jak specjalne sloty migracyjne. No to jest może rozwiązane. 8 pytanie to było, czy komando Ragnar Prime jest ograniczony sezonem? Czy można go używać tylko po sezonie trzecim? Czy jest dostępny we wszystkich sezonach? Można go używać tylko w sezonie podbojów, czy od KVK 4? Czy 9 pytanie, czy Ragnar Prime będzie dostępny w skrzynach VIP 9? Nie będzie dostępny w VIP 9. Czy już mamy już pierwsze dementi, które mieliśmy jakieś tam ostatnio pokazywane, gdzie ten Ragnar się pojawiał przy VIP 19. 10 pytanie, czy ekskluzywne akcesorium, artefakt, tutaj mamy artefakt Mengiolda, tak, chyba jakoś tak, wspomniane na oficjalnej koncie, może być używane w innych historiach. Można go używać tylko w historii rocznej, a nie w innych historiach, czy pewnie tam do tego biją do tego nowego Kiwiki, tak mi się zdaje. 11 pytanie, czy ekskluzywne akcesorium, znowu ten Mengold, jak to się tam nazywa po nordycku, można to bezpośrednio, czy trzeba je wykuć z materiałów, jak można go zdobyć? Można go zdobyć bezpośrednio po osiągnięciu określonego kamienia milowego w wydarzeniu globalnym. I pewnie tam w Kiwiki, jak będzie się zdobywało dane, jakby tak powiedzieć, rzeczy, to wtedy będzie można go też zdobyć. I przypuszczam, większość będzie miała szansę go ogarnąć. I teraz mamy kolejne, 12 pytanie. Czy posąg Ragnar Prime można zdobyć tylko poprzez wydarzenia, czy też można je obudzić za pomocą uniwersalnych rzeźb? Obie opcje są dostępne, podobnie jak w przypadku zwykłych dowódców. OK. I mamy tutaj chyba obie sugestie, które potem były realizowane, które były kolejnych, jeżeli chodzi o suggestion, tak. I teraz tak, pierwsza sugestia społeczności we wrześniu to było wdrożenie systemu reputacji dla królestw, umożliwia innym królestwom z ich KVK przekazanie opinii na temat ich doświadczeń. Dziękuję za sugestie, obecnie trwają wewnętrzne prace nad tym rozwiązaniem. OK, czyli odpowiadają od razu na sugestie. Druga sugestia, czy możemy uczynić Relic Coins bardziej dostępnymi dla wszystkich graczy? Zarabianie tylko 40 z codziennych zadań, podczas gdy niektórzy dowódcy wymagają 2200 i jest niezrównoważone. Odpowiedź, nowa zawartość muzeum została już wydana, gracze powinni sprawdzać informacje o nadchodzących wydarzeniach, o aktualizacji, ponieważ w ich trakcie pojawiają się istotne okazje do zdobycia materiałów. To jest to, o co mówiliśmy tam jakiś czas, że coraz więcej się będzie pojawiać tych relic coinów w zadaniach codziennych, w tych takich zadaniach, gdzie szkolimy. Będzie większa możliwość zdobycia tych coinsów po prostu, tych monet, tak? Kolejna sugestia. Prosimy o rozważne umożliwienie gubernatorom odzyskiwania części przyspieszeń, zasobów i punktów akcji wraz ze zwrotami oddziałów po KVK. Były to korzystne dla graczy free-to-play i zachęciło to bardzo aktywnego uczestnictwa w Kiwiki, ponieważ butelki z punktami AP są trudne do odzyskania, ale należy rozważyć reorganizację wydarzenia Wigilia Cruciat, aby umożliwić wymianę strzał i ksiąg zamkowych na butelki z punktami AP. Dziękujemy. I to powiem wam, że to jest akurat bardzo mądra opcja, bo już nie chodzi o free-to-play. Faktem te potiony się dużo ciężej zdobywa niż kiedyś. Oni to znerfili chyba z rok, 2 lata temu, bo tych potionek, na przykład jak się robiło forty 1-1, były, dużo więcej dropiło z tych fortów. To już tak nie dropi. Więc tu oni zrobili coś, co działało gorzej dla free-to-playowców, ale nawet nam mispenderom to tak przeszkadza, nie? Nie mówię oczywiście o, wiecie, tych, co walają dużo hajsu, bo im to nic nie będzie przeszkadzać, nie? Ale mamy odpowiedź. Sugestia została odnotowana, ale może nie zostać wdrożona dokładnie tak, jak zaproponowano. Zespół projektowy przeanalizuje ją dokładniej. Zobaczymy. Jeżeli to zrobią, to będzie duży plus. Zapewni więcej sposobów na zdobycie kryształów resetujących transmutację. Zdobywanie rzadkich lub specjalnych instrukcji jest już wyzwaniem, a ograniczenie graczy do tych 2 kryształów resetujących na KVK poważnie ogranicza ich możliwości wykorzystania tych inskrypcji. Odpowiedź. Zespół systemowy zaplanowany kilka implementacji, czyli kilka zmian dodawane do
Wykonamy ponowne oceny dystrybucji i rozważymy dodanie nowych sposobów na ich zdobycie w przyszłości. Czyli, no fakt, tutaj te dwa takie resetujące całkowicie możliwości znowu jakby rolowania statystyk jest mało. To fakt, no, gdyby to wiecie, było gdzieś koło 5, myślę, że to jest adekwatne w tym momencie, ale 2 to było naprawdę mało. Jeżeli tam będzie możliwość więcej ich zdobywania, to będzie bardzo fajnie. Kolejna sugestia, znaczy pomijając, że teraz na rocznicy się ten kamień też pojawił do resetu. Umówmy się, tego nie było. Można było tylko na KVK, jak było w tym pytaniu. Tutaj lecimy dalej. Chyba już ostatnie pytanie, tak. Zapewni więcej sposobów na zdobycie kryształu. A, to już mówiłem, przepraszam, podwinąłem. Usunięcie potrzeby przyspieszenia leczenia podczas meczu treningowych Arki Osirysa. Odpowiedź. Obecnie możliwe jest korzystanie z trybu zrównoważonego, który eliminuje potrzebę korzystania z oddziałów leczących. No, kurde, ale... No nie wiem, to jest dla mnie dziwna odpowiedź, bo no dobra, no ale jak gramy Arkę, to i tak jakoś trzeba to leczyć, nawet jak jest zrównoważone. Nie, tego nie rozumiem odpowiedzi, dla mnie to jest dziwna odpowiedź. I chyba ostatnia, tak? Tu było takie pytanie. My, gracze Ryzokinem, wnioskujemy o przerobienie obecnych dowódców i wprowadzenie nowych. W szczególności proponujemy usunięcie warunków 3 oddziałów. Usunięcie warunku 3 oddziałów. Dowódcy powinni mieć możliwość zapewnienia takich samych premii statystyk każdemu typowi oddziału. Podobnie jak w przypadku zestawu ekwipunków przywódcy chwalebnej bogini, a nie być ograniczony do 3 typów oddziałów w marszu w tym samym czasie. Zmiany te zwiększą elastyczność strategiczną i poprawi ogólne wrażenia z gry. Odświetlenie talentów, zaktualizujemy drzewka talentów, zwłaszcza po lewej i prawej stronie, a także ostatni talent przywódczy, aby dostosować je do tych zmian. Wprowadzenie nowych dowódców dodaje nowych dowódców projektowanych z myślą o tych aktualizacjach, szczególnie do walk w terenie, zapewniają graczom nowe strategie i opcje. Odpowiedź: dziękujemy za sugestie. Wprowadzamy nowych dowódców do walki w terenie. Podczas zapewnienia tych dowódców weźmiemy pod uwagę pozostałe sugestie. Tutaj pojechali, ale ja to tak bardziej odczuwam, że oni tu pojechali trochę z innego punktu, znaczy z innej opcji. Dla mnie ich tu trochę poniosło, bo chyba się za dużo Age of Empires naoglądali mobile, nie? Mi się wydaje, że ich trochę poniosło, bo tam jest kombinacja tych 2-3 dowódców, z tego co pamiętam. I chyba coś ich tutaj trochę poniosło. Tych, co zadawali pytania oczywiście, nie? Więc no tak to wygląda z tego dev feedbacka. Stwierdziłem, że wam nagram o tym filmik, bo wam zawsze nagrywam filmik co jakiś czas dotyczące właśnie takich dev feedbacków. I myślę, że tam parę rzeczy wam ciekawych powiem. Przede wszystkim na temat Ragnara. Wiemy, że będzie go na pewno ciężej. Mi się zdaje, że on pojawi się do zdobycia, wiadomo, będzie na tym kiwiki nowym. Pojawi się tam parę główek do zdobycia, może będzie coś takiego jak z Małgorzatą, ale on się pojawi w tym tutaj stage'u z ekspedycji. Tak mi się zdaje, że tu będzie możliwość zdobyć głowy i będziemy go pomalutku sobie kolekcjonować, jak kolekcjonowaliśmy Ethelfledę. Ale nie będzie go na VIP 19, więc za zakupienie, więc mi się zdaje, że coś takiego oni to rozwiążą, takie jest moje zdanie na ten temat. A na koniec filmiku przejrzymy sobie może pre-KVK, bo to się już u mnie pre-KVK kończy. Możecie zobaczyć, że tutaj jesteśmy na 5. miejscu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jestem ciekaw 2 królestw, które bardzo puszują moc. Ile im speed-upów zostało? Bo tam mamy informację, że jest różnie. Zobaczymy, będziemy walczyć na pewno. Mamy na pewno mocne KD, więc myślę, że będzie naprawdę fajnie. Z takich tych nowości, z tego co wiem, z eventu, no to wojenna Wałnica weszła, o której wam już wspominałem. Ja bardzo lubię ten event, gram go dość często, macie filmik z tego u mnie na YouTubie, mi jakoś on pasuje. A z przeglądu na koniec, jeżeli chodzi o wydarzenia, no to jak widzicie, mamy już gotowi do ataku, czyli wyciągamy maksymalne nagrody. I tu macie właśnie to, o czym tam tutaj w filmiku wam mówiłem, czyli te już monety wystaw i monety reliktów możemy zdobywać właśnie między innymi z takich eventów. No i Alliance Mobilization się pojawia znowu. Z tego co wiem, nie będziemy tam robić pusha. Wszystko skupiamy się na KVK. Taki jest target, więc mam nadzieję, że będzie nieźle. Złote Królestwo już za rogiem, kolejny raz. Tutaj nawet powiem wam szczerze, bo nie wiem, czy sam będę teraz już kombinował, że w końcu sobie zrobić porządnie, no bo olałem temat. Co do Zenitu, ja na tą chwilę widzicie, no to jestem akurat 55,
nie puszowałem bardzo siłą. Chciałem to troszeczkę tylko podbić sobie w dwóch miejscach i tak do 50 się nie wbije, bo nie wiem, czy jest sens w ogóle się wbije do tej 50, 2200 zrobić. No, tutaj ludzie tą 50 chcą zachować. Ale widzicie, u nas jakoś tak dziwnie jest, bo widziałem inne screeny z innych KD i tam kurde 20, 30, 40 milionów to jest 10. miejsce, nie? A tutaj u nas no jest tak no może zacznie się push robić wieczorem, bo wiem, że jakiś tam push ma być robiony, więc zobaczymy ile zrobią i jak to będzie wyglądać, nie? No i chyba tyle. Smeralda się pojawiła. Tutaj jest tak strategicznie zawsze do 10 robię. Balada i Liany, to już o tym wspominałem wam ostatnio. No i tyle. Nowe MGE się pojawiło z nowym już dowódcą, Heojongiem. I to w sumie jak wyjdziemy w dowódców, to już mamy odkrytych. Czyli jest możliwość już sobie podglądu nowego dowódcę podłuki. Jest bardzo kuszący ten łucznik do zrobienia. I ja będę robił drugie łuki, to na pewno. I właśnie, no tutaj pani Shadara po polski, no będzie moim jednym z takich grających raczej dowódców. A to może być jeden z najlepszych garnizonów. Nawet mi się zdaje w grze. Po statystykach, po tym jak to można fajnie sparować nawet z Shadarą, no leczenie i ten wytrzymałość tych dowódców może być niezła. Więc mamy 2 dowódców, którzy będą 8 będą w kole, będzie Shadara, 8 października, czyli za 7 dni, a 6 się zacznie MGE, jeżeli chodzi o dowódcę tutaj garnizonu pana jeszcze raz, bo nie pamiętam na pamięć, Heojonga, CY, jak to niektórzy już zapiszą. Dzięki wielkie za to, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie kanał, subujecie, lajkujecie, pchamy to do przodu. Mam nadzieję, że tam się troszeczkę tych subów nazbiera aż do pewnego momentu, który już będę nagrywał dla was filmiki normalnie z twarzą i też chodzi o streaming. Tyle ode mnie, do zobaczenia, hejo.